Парашютимӕ рагӕпп кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр та бӕрӕг ран ӕрбадын куы хъӕуа, уӕд. Фидӕны десантон ӕфсӕддонтӕ радтой сӕ фӕстаг фӕлварӕн. Ахуыр сӕ кодтой ДОСААФ-ы скъолайы. 18 азӕй дыууын ӕхсӕзазон кӕуыл цӕуы, уыдон хъахъхъӕндзысты Фыдыбӕстӕйы ӕдасдзинад. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц Омскы ахуырадон центры. Уый фӕстӕ службӕ кӕндзысты нӕ бӕстӕйы ӕфсады сӕрмагонд дӕлхайӕдты. Фӕлварӕны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц уӕлдӕфон ӕфсӕддонты. Сӕ ахуыртӕ фесты. Рауагъдонты хъӕуы фӕстаг фӕлварӕн раттын. Инструкторы амынддзинӕдтӕ рох никӕмӕй сты. Автоматӕй ӕхстой, сӕ тыхтӕ равдыстой, перекладинӕй лидзгӕ куыд кӕнынц, уый, ну, сӕ физикӕ, сӕ физикон кондици куыд ӕй хонынц, уый. Ӕмӕ дысон сӕхи дзӕбӕхӕй ӕнтыстытӕй равдыстой, абон та ӕвдисынц мӕнӕ парашютты мидӕг сӕхӕдӕг сӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕхӕдӕг ныртӕккӕ сӕхи парашюттӕй кӕй сӕмбырд кодтой, уыдонӕй гӕпп кӕндзысты. Ахуыртӕ цыдысты мӕй ӕмӕ рдӕг, ӕдӕппӕтӕй дыууын адӕймаджы дыууӕ къордӕй, 18 азӕй дыууын ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Дымгӕ тынг нӕ кӕны, боны ахаст иттӕг хорз у гӕпп кӕнынӕн. Парашютисттӕ ӕрбадтысты бӕлвырд ран, Курсантты цинӕн кӕрон нӕй, фӕлварӕн чи исы, уыдон дӕр разыйӕ баззадысты. Боныхъӕд гӕпп кӕнынӕн хорз у, уӕлдайдӕр фыццаг хатт чи фӕлвары, уыдонӕн. Хур кӕсы, дымгӕ нӕ кӕны, парашют рахицӕн кодтай, дӕ зӕрдӕ райы, купол райгом, цы ма уа хуыздӕр. Зӕххыл андзӕвыдтӕ ӕмӕ дӕ цинӕн кӕрон нал ис. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ семӕ баззайдзысты, иннӕ хатт та сын уымӕй хуыздӕр рауайдзӕн. Фӕсивӕд парашюттӕ ӕмбырд кодтой сӕхӕдӕг, уымӕн арӕхстдзинад хъӕуы, 200 метры ӕмвӕзадыл ӕй гомдӕр сӕхӕдӕг кӕнынц. Нартыхъты Давид парашютимӕ рагӕпп кодта цыппӕрӕм хатт. Сӕтты, иу хаттӕй иннӕмӕ адӕймаг къаддӕр кӕй нӕ тӕрсы. Фӕстаг хатт гӕпп кодтон дыууӕ мӕйы размӕ. Уӕддӕр тынг тарстӕн ӕмӕ ныр дӕр. Афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ныр ноджы тынгдӕр. Куыд уӕм кӕсы, 900 метры ӕмвӕзадӕй бынмӕ куы ркӕсай, уӕд нӕ фӕтӕрсдзынӕ? Парашют та нӕхӕдӕг ӕмбырд кодтам, ӕмӕ алцыдӕр аразгӕ уыд нӕхицӕй. Сӕрмагонд ахуыртӕ республикӕйы сарӕзтой фыццаг хатт. Фидӕны десантон ӕфсӕддонты ӕвзӕрстой физикон ӕмӕ психологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕфсады хуыздӕр хайӕдты службӕ кӕнынӕн хъӕуы сӕрмагонд миниуджытӕй ӕххӕст уӕвын. Ахуыртӕ сты Уӕрӕсейы ӕдасдзинады министрады хъӕппӕрис. Сӕ нысан ӕфсадӕн хорз специалистты рагацау бацӕттӕ кӕнын. Ныр курсанттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Омскы ахуырадон центры. Уым райсдзысты алыхуызон хӕстон дӕсныйӕдтӕ. Дарддӕр сӕ службӕ кӕнынмӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы ӕфсады сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕм. Ныр та уал сӕ алчидӕр хӕссы ӕхсӕг парашютисты ном. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.